Sa mai cakava oti o Jisu na cakacaka ni veivakaduavatataki. Eda sa tawase tu na tamata mai vua na Kalou. Au tawase tani mai vua na Kalou ena vuku ni noqu ivalavala ca. Au sa tamata ivalavala ca. Tukuna vei au na iVola Tabu ena Roma 6:23, sa ivalavala ca na tamata kece ga. Sega ni yacova na ka e vakarokorokotaki kina na Kalou. Niu tamata, au sa tamata ivalavala ca. Au sa tamata ivalavala ca. Sa sega tale ni dua na inuinui. Sa sega tale ni dua na ka au rawata me na kauta tani vei au na noqu ivalavala ca. Sa sega. Baleta na cava au mai valavala ca kina? Rau a vakavurea na ivalavala ca o rau na vuda, Atama vata kei Ivi ena imatai ni gauna, ena Vakatekivu wase 3. Gauna rau sa valavala ca kina, ena tikina e 23, e kainaka na iVola Tabu, sa qai vakatalai koya tani. Vakatalai tani na tamata. Vakatalai na wekaqu. Tikina e 24, a sa vakasevi koya. Rua na vosa ya. Sa vakatalai tani, sa qai vakasevi tani na Kalou, na tamata mai vua na Kalou. Kena ibalebale, sa tawase na veiwekani kei na inaki ka a nanuma na Kalou ena imatai ni gauna, tou ia, tou bulia na tamata me veiucui ka itovo vata. Kena ibalebale o yau, sa sega ni dua na noqu dodonu, sega tale ni dua na vinaka e tu vei au me rawa kina vei au meu rawata na bula. Sa sega na wekaqu. Sa sega. E tukuni ena Aisea 59, tikina e 1, raica, sega ni lekaleka na liga i Jiova me dredre ni ena veivakabulai, se bibi na daligana me rogoca na nomudou masu. Ia na nomudou ivalavala ca sa tawasei kemudou tani mai vua na Kalou. Kena ibalebale, noqu ivalavala ca au valavala ca kina. Na ivalavala ca oya, koya e tawasei au tani mai vua na Kalou. Na wekaqu, ke dua iko na bogi nikua o tawasei tani mai vua na Kalou, kana marijuana, mateni ena yaqona ni valagi, mateni ena yaqona ni Viti, na dauyalewa, na dautagane, na garogaro ca, na veiyati vakaveiwekani e tu ena noda bula ena gauna oqo, ka vakavurea tu vei kedaru me daru tawase tani vua na Kalou. Rogoca, au kaya ena bogi nikua, Jisu ga na inuinui, sa mai cakava oti na cakacaka ni veivakaduavatataki. Noda sa tawase tu na tamata ena noda ivalavala ca. Dua beka ena bogi nikua e sotava tiko na draki dredre ni bula, tavutu, tasogo, tao tiko na nona bula ena vuku ni valavala ca. Jeremaia 5:25. Ia na nomudou cakacala sa vakadaroya na veika oqo, na nomudou ivalavala ca sa tarova na veika vinaka me yaco vei kemudou. Kena ibalebale, kemuni na veikalaumani, na ivalavala ca e dua na keda meca levu. Nomu meca naba dua na ivalavala ca. Tukuna vei koya e yasamu, kemu meca naba dua na ivalavala ca. Na ivalavala ca oqo ena kauti iko ki na bukawaqa mai eli. Koya eda maroroya tiko lomada. Koya eda sa tawase tani kina mai vua na Kalou. Ena bogi nikua, au sa via vakatura tiko yani vei kemuni. Jisu Karisito sa mai semati keda. O koya sa mai vakaduavatataki keda tale, meda lesu tale ki na itutu vakatamata, meda itovo vata ka veivuke kei na Kalou. Na noda lesoni ena bogi nikua, ni da tawase tu na ivalavala ca, sa qai rube o Jisu Karisito mai Kalivari ena kauveilatai, meda rogoca mada na nona qaqa ni masu, ni sa sotava tu na mosi, na vakalialiai, na waiwiwi, na wavavotona, na kana kuita, na gauna kece e sotava tu kina oya. Sa vakalialiai ni sa rube toka, lauvako na ligana kei na yavana. Na wekaqu, na gauna sa rube toka kina, qai tukuna o koya na qaqa ni masu oqo, na qaqa ni masu ni nona loloma mai na gauna ya kei na gauna oqo. Vei iko vata kei au, sa lomani kedaru, me qai kaya, Tamaqu, Tamaqu, kakua ni cudruva na cauravou e kilikali qo ena nona ivalavala ca e cakava tiko qo. Tamaqu, kakua ni cudruva na marama oya Kua ni mo cudruva na tama oya. Kua ni cudruva na gone oya. Baleta ni sa ivalavala ca, sega ni kila tiko o koya na ka e cakava. Bogi nikua sa gauna ni lialiaci. Bogi nikua sa gauna ni veisau. Bogi nikua sa gauna ni noda kilai yaloda. Meda kila ni da tamata ivalavala ca. Jisu duadua ga. Jisu duadua ga. Sa mai mate mai Kalivari me baleti iko, me baleti au. Lako vei Jisu na nomu dua. Jisu sega tale ni dua. Na gym e sega, talatala e sega, vakatawa e sega. Jisu ga. Koya ga oqo na noda inuinui ni sa toka i kea ena nona loloma, nona kauwaitaki iko. Sa dina na masu ya vei ira na veivakoti na noda. Sa oti, sa dina tiko mai edaidai. E baleti iko, e baleti au. E masulaki keda ko Jisu. Kaya, kakua ni cudruvi koya. Kakua ni cudruvi koya. Baleta e sega ni kila tiko o koya na ka me cakava. Kevaka o sega ni kila, bogi nikua na wekaqu. Bogi nikua sa kena bogi ni Kalou. Me daru sa lako kina vua nodaru Kalou. Me daru kaya vua, Turaga, au sa tamata ivalavala ca dina. Au sa tamata ivalavala ca dina. Ena nona loloma na Kalou sa tala mai na Luvena me baleti iko, me baleti au. Sa cudru o koya, qai masu vei Tamana me baleti kedaru. Daru sa ivalavala ca. Valavala ca cava edaru bulataka tiko? Daru veicacataki vakaveiwekani tiko mai koro. Na veidusi, na veikaseti, na lomaca e tiko qo. Sa kena yakavi vinaka nikua na wekaqu. Meda sa lesu, meda sa lesu, meda sa lesu. Daru rogoca mada na domo ni masu tagitagi qo. Masu kei na rarawa, kei na mosi, na vutugu. Me tagicaki iko na wekaqu, o Jisu e tagicaki iko tiko na bogi nikua. Tagicaki keda. A nomuni mai tagi o Jisu. Ena Joni 11:35. Sa tagi, sa tagi ko Jisu. Kena ibalebale na yakavi nikua, e mosita o koya ena nomu bula. Se cava na draki o donumaka, tavutu, tasogo, tao, kavoro ni bula. Jisu e rawa ni tomtomika na tikina se kavoro qori. Me vakasuka lesu tale, solia vou tale ena bogi edaidai. Dua nomu leqa, dua nomu tauvimate, dua nomu tavutu, dua nomu tao, dua nomu tasogo. Bogi nikua, Jisu e rawa ni vakabulai iko, rawa ni sereki iko, rawa ni vagalalataki iko. Sega tale ni dua na inuinui. Jisu ga, emeni mada kea. Jisu ga, Jisu ga noda inuinui na gauna qo. Sa sega tale ni dua. Na leqa sa tarai Viti edaidai. Na wekaqu, na wekaqu, na wekaqu. Na masu qo, ni kakua ni cudruvi ira. Sa dina, sa lomani keda na Kalou. Sa lomani keda na Kalou. Ena gauna qo valavala ca tiko kina qori, e lomani iko na Kalou. Baleta na cava? Na qaqa ni masu nei Jisu qo. Sega ni vakamatei iko. Sega ni vakacacana nomu bula. E vakalougatataki iko tiko ga. E lomani iko, e waraki iko tiko ga. Mo lesu vua, baleta na cava? Na qaqa ni masu nei Jisu ya. Mo lomani, au lomani, daru lomani.